Ацы азы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ӕхсӕз ног рӕвдауӕндоны. Ахӕм хъуыддаг фенцондӕр уыдзӕн нӕ республикӕйы авд районы. Рады фарстайы 1000 бынат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм фӕзындзӕн. Гӕнӕн ис, ныййарджыты риссагдӕр фарста бынтон айсдзысты. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн рӕвдауӕндӕттӕм рады ис 10 083 сабийы. Уыдонӕй ӕртӕ азы кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕмтӕ 939 сывӕллоны. Ӕртӕйӕ авд азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ та 964. Дыууӕ рӕвдауӕндоны фӕйнӕ дыууын бынаты кӕм ис, ахӕмтӕ амайынц ныридӕгӕн горӕтгӕрон районы. Цы социалон бӕстыхӕйтты тыххӕй дзурын, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр федералон бюджетӕй фӕйнӕ 115 милуан сомы радих кодтой, республикон бюджетӕй та фараст милуанмӕ ӕввахс. Куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц, не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Дачныйы хъӕумӕ. Уым цавӕр уавӕры ис рӕвдауӕндон, уый базыдта ме мкусӕг Плиты Хетӕг. Ацы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндоны бынат ис 130 адӕймагӕн. Бындур ын сӕвӕрдтой фарон аз. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой ноябры ӕмӕ ныр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ рӕвдауӕндон саразынӕн радих кодтой фӕрӕзтӕ 114 милуан сомы. Арӕзтадон компанийы директор Абайты Сослан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ам алцыдӕр цӕттӕ у, баззадис ма бӕстыхай расыгъдӕг кӕнын. Куы бакӕсӕм фыццаг блокмӕ, уӕд уым ис цыппар къласы. Хуысгӕ кӕм фӕкӕнынц, уӕд цыппар къласы та хъазгӕ кӕм фӕкӕнынц адӕм. Стод астӕуккаг блочы ис йӕ цӕхӕрӕндон, медицинон, музыкалон ӕмӕ спортивон кълас. Йӕ кӕройнаг стайы дыууӕ къласы сывӕллӕттӕ фынӕй кӕм фӕкӕнынц ӕмӕ хъазгӕ кӕм фӕкӕнынц фӕйнӕ дыууӕ къласы. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинады домӕнтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Афтӕмӕй, зӕгъӕм, зынгсирвӕзт куы рцӕуа, уӕд уайтагъд ӕркусдзысты ӕвӕстиаты гӕрзтӕ. Уӕдӕ электрон тыхӕй дӕр бахъуаджы рӕстӕг дзаг сты. Рӕвдауӕндоны ис дыууӕ резервуары, алкӕдӕр дзы цӕуы 100 кубы дон. Бӕстыхай арӕзт у сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ. Алцӕмӕн дӕр ис фӕткӕвӕрд ӕмӕ йӕхи бынат. Зӕгъӕм, мӕнӕ хӕринӕгтӕ кӕм кӕнынц, уыцы блок. Ис дзы дзидзайы ӕмӕ кӕсӕгты, халсартӕ ӕмӕ цӕттӕ кондады цехтӕ. Ацы агъуысты ма ис иу ӕрхъуыдыдзинад, арӕзт у рӕвдауӕндоны кусджыты удӕнцойӕн. Мӕнӕ ацы лифты руаджы сывӕллӕтты хӕринаг иу уӕладзыгӕй иннӕмӕ йӕхӕдӕг цӕуы. Ног хуыссӕн бынӕттӕ, ног хӕрӕндон, хъазӕн фӕз ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ног кусӕнгӕрзтӕ. Абайты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ ма хъӕуы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттӕ бацӕттӕ кӕнын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, сывӕллӕттӕ кӕд ӕрбацӕудзысты, уымӕ. Мах, может, сывӕллӕттӕм нӕ банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, арӕзтады куысттӕ фесты ӕмӕ уже гӕххӕттӕй куы бафыссӕм, уӕд мах уже ардыгӕй ацӕудзыстӕм. Фӕлӕ алы фӕлладуадзӕн дӕр хуыссӕндон ӕхсӕз сты, ӕмӕ ӕхсӕз дӕр мӕнӕ Ирӕй куыд уынӕм, афтӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ хуыссӕнтӕ дзы ис. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цыдысты, уымӕ лӕмбынӕг сӕ хъус дардта республикӕйы хицауад. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсынц бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Садик тынг рӕсугъд у, уӕлӕмбокӕсӕхӕртӕ кол тынг ӕхсызгон у, ахӕм садик сывӕллӕттӕ ахӕм ранмӕ кӕсы сӕвджыстӕуи, куыннӕ у ӕхсызгон. Тынг дзӕбӕх у, тынг дзӕбӕх. Фыццӕгӕм сентябры бӕстыхай йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ бакӕна. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ног рӕвдауӕндоны тагъд сабитӕ хъӕлдзӕгӕй разгъор-базгъор кӕндзысты. Плиты Хетӕг, Игорь Вадзыховский ахӕм хабӕрттӕ.